Phaidi, chwng tini nono mo chini ADC ni raja ni sokat. Raja ADC o ridi hinwi dagiwi ririmani kombol. Tabuk kwchangmani bo paisukya kho ba, kami rogo to kwchango ba. Nono chwng bak phaimani nwng bahai ma tongkha bwkhao? O ma, hamjak sukha ang. Ang mono agin wngkok ya ang, chosi chum ya ang mono thwi phuru se tlangnai. Aswk khe hamjago raja nono. Aswk khe ang hamjago bubagra no. Dada, nono o kombol riphaimani nwng bahai ma tongkha? Ang belai khusi wngjakha. Ani bubagra rima bai ang rukphunai bai khusi anando wngkha, bo tabuk ayuk logwi tongtho. Ama bai ang bono teibo hambai, teibo ayuk kaham bai logwi tongtho hinmai hino. Oh. Nwng bubagrano hada hamjak dara? Hamjago, belai khe hamjago. Bwkha cherwi phunuk maya bai se ang bono. Ang bwkha o onek bo tongo. Hamjakmani bono kani tongo. Belai khe hamjago. Da, akon dara, hwnkhe khulumkha do, dara. Dara, tini nono chwng bubagrani yapai.